Alum bơni abih bang met wa ƀing ƀuôn sang khăp ƀing ih ƀuh laih kơ tơlơi rŭng răng kơ ană ƀuôn sang tăp ngă Đêga ta lĕ ră anai lu kơ tơlơi rŭng răng. Đom mơnuih laih dơ̆ng kơnuk kơna hmâo kết hợp hăng xã hội đen. Nao čăm ƀing kiăng nao mă sang prai dram gơnam amăng sang anŏ gơ̆. Anŭn tơlơi anai mơi brơi ih sem lăng tơlơi video kơ anih Dak Lak, Ƀuôn Trăp, laih dơ̆ng kơ xã Ea Khit, hmâo kơ tơlơi rŭng răng wơ̆t kơnuk kơna ƀuôn sang hăng ƀing kơnuk kơna, laih dơ̆ng ƀing mă nư hăng tơlơi rŭng răng tơlơi anai. Anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀiă tơlơi video anai hmâo 28 mơnit kơ tơlơi video hăng tơlơi rŭng răng anai. Anai met wa, tơlơi. Teh ƀing ñu anai. Teh anai ñu blah ană ƀuôn sang anai. Yua lu ană plơi anai ñu đuaĭ met wa. Anai yua kơ cơ quan công an chức năng anai. Anai ngă ană ƀuôn sang, ƀu djă đa teh, anai sĭt pơnah ană ƀuôn sang ta mĭn či. Ôi, met wa ih ƀuôn sang. Tip hăng Yuan anai. Ñu ngă amăng gơ̆ anai, ngă ya kamera, ya quay công an can thiệp anai. Cái gì mà chèn ép, đâu có phải đánh nhau đâu mà quay thôi mà. Người dân phải có quyền quay chứ, tự nhiên mà ép người ta, cứ chặn người ta quay với người ta, cứ phải đông lắm mà. Ƀing ta kê gong đai nao anai. Ƀu yơh. Tăng tơ ñu mơ̆ ngă tơ ñu kơ ană plơi ană ƀuôn sang ta lĕ anai met wa. Ƀu yơh. Ñu mrâo anai nă. Mrâo anai. Kêu người hôm qua tự mở. Còn tính sau gì nữa? Có cơ quan ghi nhận rồi. Anŭn ană ƀuôn sang Đêga ta ƀu yơh, ñu nao đĭ teh ta mơ̆ yua ñu ƀu năm ôh ñu đuaĭ anŭn jing ană ƀuôn sang ta weng dar anŭn lĕ anai kah anih ƀuôn khit ƀuôn. Tôi là tôi chỉ định bọn nó thôi, bảo là ai thôi. Sân này kơ tụi lành rồi này. Không ra cái tên là trước khi nó cho không có con nuôi. Đóng cửa là phải cho như mở cửa trước cho nên sân này kơ về là nuôi. Lui đi nhau mă, lui đi nhau mă miệt à. Ƀuh laih anai, tơlơi Yuan ngă ană ƀuôn sang Đêga anai. Rŏ răng yơh anai. Yuan anai ƀu dah rŏ răng yơh anŭn, mơnuih ƀing mơnuih kăn ñu djă. Teh anai kiăng nao pơnah, nao čăm ƀing pô ƀuôn sang Đêga anai. Lăng yơh, ƀuh mơ̆. Cơ quan công an mở như thế nào, ghi nhận thế nào, Dân cần dân có công an. Luật sư, luật sư. Phải mở. Chưa bảo mật chị thuê người ta là chưa bảo công an về bảo mật, chưa mở cửa cho người ta vào. Mở. Chưa cần phải mở. Người ta quay phim chụp hình người ta ghi. Nó có thể, nó có thể. Nó giả mạo, lừa đảo rất nhiều lắm. Giả mạo lừa đảo. Nhiều người lắm. Cái phải mở cho dân coi. Nhu cầu. Sẽ có người làm việc trong đó nha. Làm việc cái này là để người dân này cho mình. Mở đi, mở cửa trước đi. Mở đi, mở cửa trước cho mình về. Gia đình. Đây mà cái đảng coi tốt. Người ấy có quyền nhất. Đây dân, ok. Quay phim chụp hình rồi, đọc biên bản rồi. Mă ƀu hmâo pŏk mă ôh, quay leh. Cái máy này người ta quay hết, còn đòi gì nữa? Bây giờ đòi mở cửa cái kia, trong lúc chưa mở cửa kia. Rồi, cái đó sẽ không làm việc từ từ, làm việc theo từ từ. Bây giờ mấy người không chấp nhận, bây giờ đang yêu cầu. Mở, đừng có làm như vậy. Đang cả. Đi ra chỗ khác đi, đi ra chỗ khác. Quay, quay, quay. Quay, quay, quay. Người trong buồn. Này, đi ra này, bây giờ cái khu vực người xe còn chạy ra làm gì nữa? Người ta khám. Xong rồi, bây giờ mình chạy ra đây làm cái gì? Tôi có quyền yêu cầu để khám, tôi có người nhà chứng kiến rồi, được chưa? Đây có người nhà sao? Không được. Hai người nhà đưa chỗ ấy ra về nhá. Làm đàng hoàng. Anh không có làm, đã lập biên bản rồi, đã kiểm tra rồi, mọi người đều quay hết rồi. Rung ai á, Dak Lak anai brâo, anai sa ur krao mơ̆n ƀă. Ƀuh yơh, ngă anai. Hay là mở cho ông một tí đi để cho tâm. Đã lấy mở một tí được rồi, tí nữa ông nói cái gì đòi này cái sao? Ông là cái gì? Ông không chịu luôn. Ông muốn quay kia. Ông là cái gì trong này mà cứ đòi. Người nhà không đòi đấy. Người nhà. Kiăng pŏk không tê, nó ƀu pŏk ôh. Người nhà người ta có quyền. Anh Sĩ làm cái gì, nội dung nào là phải làm, phải làm. Có công an. Tại sao phải làm rõ ràng? Thôi, được rồi. Khi tao cho chơi, chưa ký thì cho chơi được. Được rồi, được rồi. Có người nhà rồi. Có anh Sĩ đại diện đây rồi. Làm theo pháp luật rồi. Làm việc đi. Bây giờ người ta làm cho người ta làm kìa. Coi kìa. Được chưa? Rồi. Đưa ngay coi cho đi. Cái này mệt mỏi. Sang anai, anai, ƀuh yơh. Snăn, anŭn tuh sang anai anai. Snăn taih čăm ƀing sang anai yơh, teh anŭn ñu ƀiă mơnuih đuaĭ. Arăng kă 2 met, 2 met dŭm dŭm anŭn. Mrâo čih jih gơ̆, mrâo jih tơm dŏ ngŏk ngŏk. Ană ƀôn sang ană phrâo brơi hrơi anai mơ̆ng anai mơ̆n ƀă. Lăng video anai. Kâo mơ̆n ƀă. Či năm brơi jing mlam ñu nao jing. Anŭn khua tơ ñu đa trâu anai. Dua bĕt anŭn. Čut mlam. Mruai. Anai mơ̆ng. Lŏng nói. Mai, anai anai mơ̆ čut mlam jing anŭn gơ̆ mơ̆ ñu pơ̆ng anai. Čut laih jing. Ăt djơ̆ sat. Ñu anŭn ƀu kăn hmâo pơdai ngă anŭn pơ̆ng sat. Người dân, con người. Bức xúc quá thì nói rồi còn gì nữa. Bức xúc quá, hôm qua ngủ ngoài trời không có gì thì nó tắt rồi. Ană ƀôn sang ƀu khĭn mŭt đih ƀơi lăm, ñu prai lăm. Ông này nói hôm qua, ông này con 14. Ông này nói hôm qua con 14. Anh ấy nói chủ là chị đó. Chị tao tức là ở năm 2020 triệu. Nhưng mà đưa thì 300 triệu. 300 triệu là nó dụ đi ký, tức là bên công chứng ký toàn quyền sang nhượng cho được luôn. Cái này không biết. Tại vì nó thầu hră ôi. Thì lúc đó không biết đâu. Cái gì đâu, em không biết. Cho nên người ta bảo ký thì ký. Đó là làm gì cũng ký rồi sang nhượng toàn quyền luôn. Yang mă lŏn sang anai ƀu yơh. Anai yang ƀôn sang. Lăng yơh, đất nước Việt Nam tự do anai lăng yơh. Đảng Cộng sản đối xử người dân anai lăng yơh mĕt wa. Bình đẳng ñu lĕ. Công bằng, văn minh, đấy. 20 nhân 30 là đầu tư 240, và nhìn nhà bất động sản, là nhà đầu tư người ta là phân lô một tháng là 5, tức là 5 mét là 60 thổ cư. Đó, nó hẹn rồi, sang nay là con nó là phải lên. Đó, phải lên với mày lại, nó bây giờ nó còn trong buôn nó phải đi coi này. Hay là, hôm qua nó còn mấy ngày thì mày, hôm qua mày kêu cả làng mày đi. Ôi, quay làm gì nữa? Quay làm gì nữa? Chứ quay chứ sao? Ôi, quay làm gì? Làm cho toàn dân mình. Biết rồi, dân mình quay để người ta biết, người ta hỏi như thế nào tình hình á, đấy. Trên mạng không? Ừ, người dân phải có quyền quay chứ, tự nhiên tin xấu này vui bằng quay hết chứ. Tại sao mà không quay được? Quay để biết mà. Nước uống không có, đóng cửa rồi. Nó này là từ cái này. Em nằm, em nằm hả? Nằm cái này em nằm. Mâo ea kơ anai hă? Anai ea. Ƀă ea kơ. Ñu čă ñu. Čoi ƀă ea. Ñu čă. Chị ơi, chị. Nước này chị. Tốt quá hả? Phạt nước ai cũng nhớ lần nhau ấy. Quay mơnuih kơdlông anai, dŏ kơdlông, kơdlông. Hmâo mơnuih phung dih phung Yuan ră čăm, hmâo mơnuih pô ră anai. Ră čăm mơnuih anai. Boh nuai lăm, boh nuai lăm, boh nuai lăm čăm boh nuai kâo. Boh nuai lah. Ñu hmâo čăm hă, ñu hmâo čăm hlâo hă, ƀing lu kơ ñu ră čăm ñu. Ñu ngă kơ hlâo ngă kơ Hội đèn soh ră čăm ană ƀôn sang ƀiă. Năm tay, mà chụp là năm tay này. Năm ruai. Đây là năm tay đó. Anai năm tay đã ƀôn sang á. Ê, bai ai mơruai ƀu ngă ñu đĭ ăt lăng ah. Lăng ta ƀuh video ôh. Sĭt ngă kâo hơdră năm tay. Anai pơbĭt, bĭt anai mai mơruai anai pơruă, bĭt mơ̆ ƀu. Kâo tlam lŏ nao kơ bĕ găn anai. Ƀu tŏ Yuan kâo ing dŏ phung sơnai. Ƀu ñu mơ̆ dŏng ƀiă. Anai kâo tlam măt mơ̆n kăn kâo ing mơ̆. Ƀă lăng ui mai kâo năm tay nguč. Ê, mă số điện thoại ñu chuyển qua Zalo ñu laĭ. Brơi ñu pŏk yơh. Đây, đây này. Lui tơ ñu pŏk. Lui tơ ñu pŏk, brơi tơ ñu pŏk. Bloh yơh klem. Lui tơ ñu pŏk, sao mà mở đi, mở giùm đi. Sao mà mở được, ủa? Cái này công an cho phép rồi mà. Nah ngŏ adŏk, nah ngŏ adŏk. Anŭn mơ̆ng anai, bơni ƀuôn sang khăp ing ih ƀuh laih kơ tơlơi anih kơring Dak Lak, ƀuôn khit kơ tơlơi rŭng răng, kơ tơlơi lŏn ala kơnuk kơna, wơ̆t hăng xã hội đen kiăng nao pơtuh sang, anŭn kơ tơlơi nao pơrai pô sang. Anŭn hrơi tơm brơi truh hrơi anai jing guah anai lĕ hmâo phŏng đĭ kơ tơlơi view, brơi ană ƀuôn sang sem lăng. Hiư̆m pă lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ hă, kơ tơlơi hơdip hrơi anai. Anai sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀuôn sang Dega ta hmâo lu tơlơi rŭng, wơ̆t tơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp či hmâo tơlơi rŭng prŏng, mơ̆ng anai tơlơi truh kơ tơlơi anai ƀuôn sang. Yua lŏn ala mă mơ̆ng truh tơlơi sang tŭ, tơlơi hơdip. Bơni ƀuôn sang khăp ing.